ברוכים הבאים צו לערער שמחות. לערער שמחות איז א platform וואס post אלע לערער שמחות ביי כלל ישראל. יעצט ווען די עולם זיצט אינדערהיים קווארענטינען פאר קאראנע, קומט לערער שמחות מיט א נייע פראדזשעקט וואס הייסט אונטער די קוליסן פון א זינגער. היינט האמיר הרב ר' יעקב שלמה גראס, א חזן, א בעל תפילה, א בעל מנגן, א גראמער, א בדחן, רבי יעקב שלמה, וואס ביסטו? ברוך השם דער אייבערשטער האט מיר געגעבן א טאלאנט וואס איז דאס צו זינגען, און וואס דאס איז טוט מעורר זיין מענטשן, משמח זיין מענטשן, ארויסנעמען די רגשים פון מענטשן, וואס דאס האט מען שוין געזען אין אלע דורות, ביי די אלע צדיקים, בעל שם הקדוש האט איבערגעלאזט ניגונים, דער רבי מעכעלע זלאטשובער, חבד, וויזשניץ, אלע אונזערע דורות האבן דאס געזען, און מען האט שוין געזען אין בית המקדש די לווים האבן געזינגען, מיין טאטע איז תולדות משה רבי שליטא. זאל זיין געזונט, וואס ער פלעגט אלע יארן צוגיין צום עמוד, ער איז געווען א בעל תפילה, און ווען ער האט אנגעהויבן דינען ענינים און מעשה האט מען שוין געקענט זען ווי די הארץ ווערט צענומען, מען האט זייער הנאה געהאט פון זיין דאווענען, און אזוי פלעג איך אים באגלייטן אלע יארן. און טאקע וכך הוה איינע פון די מעשות וואס איז געווען טאקע אין יענע בית מדרש איז אז נאך מוסף איז געקומען א איד צו מיין טאטע און האט אים געזאגט שכוח פארן דאווענען, מיין טאטע האט אים געפרעגט ווער ער איז, ס'איז געווען עפעס א גאסט דארט אין די בית מדרש, און צום סוף איז ער, מיין טאטע האט אים איינגעלאדענט צו עסן ביי אים און ער איז געקומען עסן ביי אונז, און ער האט געזאגט פאר מיין טאטע ער האט אזוי שטארק הנאה געהאט פון די דאווענען אז נארמאל גייט ער נישט עסן ביי א צווייטע ביי א צווייטן מענטש. און אזוי איז עס ווייטער געווען מיט די סעודת שבת וואס בחורים זענען געקומען, מירער בחורים און שערי תורה, ראחמסטריווקא פון אלע ישיבות זענען געקומען עסן ביי מיין טאטע, מען פלעגט פראווען שבתים, פון דארט האב איך גענומען דעם גאנצן דעם גאנצן כח פון נגינה, די כח פון music, איך האב געזען וואס מיינט א vision צו מנוחה ושמחה. ווי האט זיך אנגעהויבן די גאנצע זאך פון מיר? ווי ביסטו אנגעקומען צו מיר און וואס איז דיין history מיט מיר? איך בין געקומען לערנען אין די מירער ישיבה ביי הגאון רבי אליעזר יודא פינקל שליטא. האט זיך אנגעהויבן אנפאנג בין איך אריין אין ישיבה אזוי ווי ווייסט יעדער plain ע בחור און ס'האט זיך אנגעהויבן פראווערייען דארטן שבתים מ'פארט א שבת קיין צפון א חנוכה party א פורים מסיבה ביז ס'איז אנגעקומען די קעמפ צייט וואס די ישיבה פארט ארויס אויף קעמפ. מ'פארט ארויס אויף דריי וואכן פארט מען ארויס אביסל ווייסט אביסל כאפן פרישע לופט פאר גאנצע פאר א גאנצע זמן, דער ראש ישיבה איז געקומען אויף שבת און פארשטייט זיך האט מען מכבד געווען צו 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 גאנצע מעמד און מ'האט געמאכט געפראוועט א באטע געפראוועט א שיינע שבת און אזוי דער ראש ישיבה אויך איז זייער נתפעל געווארן און ס'איז געווען ממש מעין למעלה. ס'איז געקומען מוצאי שבת האט מען מיר געבעטן טאמער קען איך אנגרייטן חרוזים פאר די ראש ישיבה, שוין ס'איז געווען דארט א break און איך האב מיך אנגעגרייט ווייסט שיינע זאכן דאס און ס'איז געקומען מלוה מלכה. און מ'האט אנ מ'האט מ'האט זיך געוואשן, מ'האט דער ראש ישיבה גערעדט א דרשה, און דער ראש ישיבה האט געוואלט גיין, האט אים איינער געקומען זאגן אז יעקב שלמה גראס האט זיך אנגעגרייט דעם גראמען פאר דער ראש ישיבה, האט ער געזאגט okay, ער מיך צו הערן. און אזוי איז מען געגאנגען ווייטער, וויאזוי ס'זעט אויס א בחור אין די מירער ישיבה ווי ער געזעגנט זיך פון זיין טאטע מאמע מיט טרערן אין די אויגן און קיינער ווייסט נישט וואס ס'גייט זיין, ואנה אני בא וואו ער גייט, אבער מ'זאגט אים קום לך וצוה לך, די אייבערשטער זאל מצליח זיין, און ער געזעגנט זיך מיט טרערן אין די אויגן, ער זיצט אויפן פליגער איינער אליין, ער טראכט ביי זיך צו ער גייט א מצליח זיין צו נישט. און אבער אלעס האט זיך אפגעשטעלט, ער קומט טאקע אריין אין די שליימער גאסן, ער איז נאך אינגאנצן פארלוירן, אבער אלעס שטעלט זיך אפ ווילאנג מען קומט אריין צו די ראש ישיבה, ער קומט אריין פתיחת הזמן, די ראש ישיבה מיט אזא איידלקייט, מירער ישיבה האט דריי buildings, מרכזי, בית שלום, בית ישעי', האב איך געמאכט אזא אין איינע פון די שטיקלעך, אוי נישט קיין חילוק צו מרכזי, נישט קיין חילוק בית שלום בית ישעי', איבעראל וואו מען גייט הערט מען א קול תורה המחיה. נישט קיין חילוק יונג און אלט, נישט קיין חילוק פון וואו מען שטאמט, מירער ישיבה שטרעקט אויס יעדעם א האנט. דאס איז געווען איין יאר, א יאר שפעטער איז געווען אויף די קינדערלעך ניגון פון אייזיק האניג, אוי אוי ישיבת מיר, א אימפעריע פון תורה אזוי שיין, א יעדער קומט דארט צו גיין, פון די גאנצע וועלט, א יעדע געצעלט, אלע קומען די תורה לערנען אין מירער ישיבה. און אזוי האט זיך דער ראש ישיבה צעוויינט און די גאנצע עולם שטייען דריי פיר הונדערט בחורים יעדער איז שאקירט וואס גייט דא פאר דער ראש ישיבה וויינט און אזוי איז מען ווייטער געגאנגען מיט די גראמען און נאכן גראמען דער ראש ישיבה צוגעקומען צו מיר האט זיך געקושט די האנט אזא בלשון אהבה און האט זיך גענומען טאנצן מיט מיר און די גאנצע עולם האט זיך ארויסגעלאזט אויף א טענצל נאכן קעמפ נאכן נאכן מוצאי שבת יענע מוצאי שבת זאגט מיר דער ראש ישיבה ווען מען עפנט אויף דעם פארהאנג מען עפנט אויף די window shade און מען ווייזט עס פאר די גבירים אין אמעריקע דארף מען נישט גיין נאך געלט אין אמעריקע ווער ס'זעט דאס האט שוין אלעס געזען. Wow. יעצט צו וועם כ'האב נאר געהאט גערעדט צו וואס האט געלערנט צוזאמען מיט דיך אין מירער ישיבה האט אייביג געהאט גערעדט וועגן די מורא'דיגע Steps choir וואס אין די וועלט איז די Steps choir? דאס דערמאנט מיר גוטע צייטן גוטע memories יא אונז פלעגן מיר האבן אזוי נאך סדר שלישי נאך סדר ג' פלעגן אונז ארויסגיין אינדרויסן ביי די hall דארט פון בית מדרש אונז פלעגן מיר זינגען ניגונים פאר צוויי דריי שעה. און ס'איז דא צוויי dormitories, אין בית שי איז דא צוויי dormitories, די צווייטע שטאק מיט די די ערשטע מיט די צווייטע שטאק זענען dormitories, און בחורים פלעגן ארויסקומען ליטווישע און אפכאפן מיט די MP3s און פלעגן מיטזינגען, ס'איז געווען א מורא'דיגע מעמד, און פון דארט איז מען געגאנגען ווייטער, אונז פלעגן מיר גיין אסאך אין קבר רחל יעדע נאכט, פלעגן מיר אסאך זינגען דארטן, ס'איז דא א כולל חצות דארט יעדע נאכט. און מענטשן פלעגן קומען מיט recordings, מענטשן פלעגן האלטן אפן די phone פאר זייער ווייבער, פאר זייערע פאר זייערע קינדער מיטהאלטן וואס דא גייט פאר. עד כדי כך איך בין געקומען נאכן חתונה דארט איינמאל אין קבר רחל, קומט צו צו מיר צוויי דריי חברה, האלא! ווי ביסטו אונז אנטלאפן? ווי ביסטו אונז נעלם געווארן? ס'איז געווען אזעלכע גוטע נעכט. און איך פלעג אריבערברענגען א עולם צו די חנוכה, דער ראש ישיבה האט חתונה געמאכט, האב איך געברענגט א ריזיגע עולם, מ'האט געמאכט א שיינע קומזיץ, מען האט אנגעווארעמט די עולם אזוי געווען אלע צייטן. ווי איז געשען די זאך פון א בחור אין מיר צו א גרויסע באקאנטע ביי מנגן? עס איז געווארן טאקע גלייך נאך ווען כ'האב גענדיגט אויסגראמען די ישיבה דארט די ראש ישיבה ביי די קעמפ, איז צוגעקומען צו מיר א בחור א יתום און ער האט מיר געפרעגט צו איך קען קומען גראמען ביי זיין קבלת פנים, און איך האב אים אנגעקוקט ווי אזוי וואס ווי וואס זאל איך טון ביי דיין חתונה, כ'מיין וואס האב איך צו גראמען קבלת פנים, און ער האט מיר געמוטשעט און מיר געזאגט איך בין דא געווען ביי די כ'האב געזען ווי דו האסט אויסגעגראמט די ראש ישיבה, ס'איז מיר געקומען טרערן אין די אויגן, דו מוזט קומען צו מיינס. שוין, בין איך געגאנגען פרעגן מיין טאטע פארשטייט זיך, און מיין טאטע האט מיר געזאגט אז קוק עס אן, ס'וועט מעורר זיין א בחור, ס'וועט מחזק זיין א ס'וועט מחזק זיין א חתן. כ'דענק נאך די לשון וואס ער האט מיר געזאגט מ'דארף זיין א גוטער בחור נישט ווי א גוטער בחור. און טאקע וכך הוה איך בין געקומען צו די חתן און כ'האב אראפגעלייגט א קבלת פנים דארטן און כ'האב אראפגעברענגט די עלטערן ער איז דאך געווען א יתום און די חברה האבן געוויינט דארט די משפחה און פון דארט איז history. פון דארט און ווייטער בין איך געווען פינף מאל אין אמעריקע און פיר מאל בין איך געווען אין לאנדאן. דערמאנסט מיר טאקע יעצט איך בין געווען אין לאנדאן צום ערשטן מאל. און אונז קומען אן קיין לאנדאן, אונז האבן באשטעלט איין טאג א טעקסי, אונז האבן געוואלט א minivan, אונז האבן געוואלט פארן ערגעץ ווי, ווייס איך מיין זעהן וואס לאנדאן פארמאגט, און די גאנצע עולם געט זיך א לאז ארויס און פון די דירה, מען וויל כאפן דעם אויבן אן, אין לאנדאן איז דאך די taxi driver די רעכטע זייט, די פארקערטע וועג, און אונז געבן א לויף, מען געבט עפענט דער taxi driver קוקט אונז אן אזוי, הא, אהלן, ס'איז געווען איינע פון די שיינע מעשות. איך בין גראדע געווען אויך אין לאנדאן אפאר יאר צוריק, איך האב געהאט די זעלבע זאך, געוואלט כאפן די front seat, יא, so ביחד organization אין ארץ ישראל, וואס ביסטו געווען involved, וואס האסטו געהאט דערמיט? ביחד איז געווען איינע פון מיינע פון מיינע פון מיינע גוטע טעג וואס כ'האב געהאט דארטן וואס אונז פלעג מיר גיין זומער און ווינטער פלעגן אונז גיין אסאך מאל ערב שבת אסאך מאל מוצאי שבת ווענדט זיך אלעס לפי די זמן פלעגן אונז גיין אין שפיטעלער מענטשן private באזוכן מענטשן און זינגען און אנווארעמען מענטשן. און דאס איז history, דאס איז, איך האב עס געמאכט פאר פיר יאר, קענסט זיך אליין פארשטעלן, יעדע ערב שבת, יעדע מוצאי שבת, פארשטייט זיך ווען מען האט געקענט, אזויפיל מעשות צו פארציילן פאר יעדעם, יעדע קראנקע מענטש לא עלינו, יעדע מענטש איז געווען עקסטערע מעשה צו פארציילן, ביי א באבע האט מען געזינגען אין ערוך לך, זי האט זיך גענומען וויינען ערב שבת, זי האט זיך גענומען, ס'איז געווען history, ס'איז געווען איינער וואס איז געווען האלבוועגס א איד האלבוועגס א גוי, ער האט געהערט ווען זינגען מיר ביי א קראנקע, ביי א קראנקע איד לעבן אים, זיין הארץ האט זיך געעפנט, ער איז צוגעקומען פרעגן צו מ'קען זינגען ביי זיי, ס'איז געווען. ביסט געגאנגען, דו האסט דערמאנט ביסט געגאנגען קיין אויסלאנד צען מאל, וואס וואס ביסטו געגאנגען פאר? ביסט געגאנגען פאר זינגען, קבלת פנים, חופה, בדחנות, וואס וועלכע חלק ביסטו געגאנגען? ס'איז טאקע געווען נאך די חתונה פון די יתום וואס ער האט געוויינט און ער איז געווארן זייער נתפעל און ס'איז ארום געפארן פון א חבר צו א חבר די recording וואפש אז קיין עין הרע ס'א גראמען און יעדער האט געפרעגט למה נגרע יעקב שלמה וואס בין איך שולדיג קום צו מיין חתונה אויך און וכך הוה איך בין אנגעקומען קיין אמעריקע. בין איך געווען אפאר מאל, דערמאנסט מיך יעצט טאקע די ערשטע מאל וואס איך בין אנגעקומען קיין אמעריקע, בין איך אנגעקומען איך בין ארויס פון די פון די פליגער און איך קום אראפ, און מיין חבר האט מיר אפגעווארט, איך בין נאך קיינמאל נישט געווען אין אמעריקע ס'איז געווען די ערשטע מאל, ער האט מיר אפגעווארט, און איך האב פארגעסן צו נעמען דאס רענצל, און יענער פרעגט מיר ווי איז דיין רענצל, ביסט געקומען אן גארנישט, זאג איך אים, איך האב נישט קיין מושג, ס'קומט נישט אן אינדערהיים, איך האב נישט געוואוסט דעמאלטס וואס איז א רענצל, מען פיקט עס אויף, וואס, איך האב געמיינט ס'קומט אן אינדערהיים, ער לייגט אויפן flight. און מ'האט טאקע געדארפט איינעם אונטערשמירן דארט א שחור דארטן א שווארצע צו קענען אים צו קענען ארויסבאקומען די רענצל און וכך הוה. און פארוואס איך קום קיין אמעריקע, וואס הייסט פארוואס? איך בין געקומען קיין אמעריקע האב איך אראפגעלייגט א שיינעם קבלת פנים, די חתן איז געווארן נתעורר, ער האט אראפגעלייגט אפאר טרערן, און פון דארט בין איך געגאנגען איך האב געמאכט א שיינע קומזיץ ביי די חתונה, און מיטן חתונה שטעלט מען אפ די חתן זעצט זיך אוועק, און מען זינגט אפאר ווארעמע ניגונים, און אזוי געגאנגען איינס צוויי דריי פיר, און אסאך מאל בין איך געקומען שוין צום שבת אפרוף באגלייטן דעם שבת מיט ווארעמע ניגונים. און שפעטער אין לאנדאן האב איך אויך געהאט די זעלבע זאך. יעצט ווען ביסטו אריינגעגאנגען אין די עצם בדחנות, זינגען ביי מצוה טאנץ? איז די זאך איז אזוי, עס איז געווען נאך מיין חתונה, איך האב חתונה געהאט, און ווייסט דאך, משפחה האט מיר געוויסט איך קען זינגען, איך גראם קבלת פנים, געקומען צו מיר א פעטער זאגט מיר, יעקב שלמה זיי מיר אזוי גוט, קום גראם ביי מיין זון'ס חתונה מצוה טאנץ, און איך קוק אים אן, איך מאך נאר קבלת פנים, חופה, אפשר א קומזיץ. און ער האט מיר, ווייסט מען, ער האט מיר געמוטשעט, יעקב שלמה, אפשר דאך, אפשר דאך, אפשר דאך, שוין. כ'האב מחליט געווען לאמיר טרייען וואס קען שוין זיין, ווייסט א איד, א איד טרייט, מען גייט, מען גייט, מען פרובירט די בעסטע. שוין, כ'האב מיך טאקע אנגעגרייט, כ'האב אויסגעהערט אפאר recordings פון אלטע גראמעס, און כ'האב נאכגעקוקט אביסל צעטלעך מיט דאס, און כ'האב מיך אנגעגרייט גראמען, און איך האב געענדיגט די מצוה טאנץ, קומט צו צו מיר די מחותן און זאגט מיר, כ'ווייס נישט צו דו ווייסט, אבער דו ביסט באשטעלט פאר אלע מיינע קינדער. און טאקע צוויי קינדער האב איך שוין אויסגעגראמט דארטן, כ'ווארט יעצט אויף די נעקסטע שידוך. מאכסטו וויצן אדער ביסט נאר straight forward גראמען? די עיקר וואס מיין זאך איז, איך וויל מעורר זיין א איד, ווייסט מיין א איד האט חתונה געמאכט, ער איז שוין אנגעקומען צו די לעכטיגע זמן ער קען חתונה מאכן א קינד, נאך אלע יארן וואס ער האט זיך אזוי שיין באגלייט, ענדליך שטייט ער שוין אין די טאג, די קינדער געזונט, ער באקומט א פיינעם כלה, קען דאך נישט זיין קיין בעסערע טאג מען קען דאנקען און לויבן דער הייליגער באשעפער, ברענג איך ארויס די הרגשים פון די פון די פון די טאטע פון די חתן מיט די מיט די מאמע אז מען שטייט אזא טאג, און געווענדליך מאך איך נישט קיין בדחנות, אבער וואס יא ביי די פעטערס און ביי די ברידערס דארט האב איך ליב אביסל ווייס איך מיין זאל זיין אויף א לעבעדיגע אטמאספער, למשל יעצט איז געווען פאר פורים האב איך געמאכט די ויהי בימי אחשורוש ויהי דערמאנען איך. ויהי צום טענצן רוף איך צו כשבת ווען מען זיצט מיטן חתן דער מלך. עשרת ויעש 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 עשרת און יעצט פאר פסח האב איך געמאכט דעם חד גדיא פון שלום לעמער, זאבער לאבא משמי דידי משמי דידי חד גדיא חד גדיא ויעשו שיר אזוי גיי איך צו די ברידערס ווער וועט קומען טאנצן דארום האט זייער הנאה און אזוי זינג איך לעבעדיגע ניגונים ס'ברענגט אריין אזא ווארעמקייט און אזא שמייכל. יעצט אלץ א בדחן, דו גייסט גראמען פאר א חתן ער גייט חתונה האבן, האסט אמאל געהאט א חתן וואס זאל נישט זיין ערענסט און נישט וויינען? ס'איז כמעט אוממעגליך ביי מיר אזא זאך, 99 פראצענט וויינען, אבער אסאך מאל איז יא דא, ווייסט א חתן, אדער טראכט ער פון זיין שטריימל, אדער איז ער, ווייס איך מיין, ער ווייסט נישט וויאזוי מען וויינט, איז אייביג טרעף איך מיין וועג וויאזוי וויאזוי מען ברענגט אים אריין, ווייל איך קען נישט זען א חתן שטייט ביי זיין טאג פון יום החופה די הייליגסטע טאג אין זיין לעבן און ער לאזט נישט אראפ קיין טרער, און וכך הוה איך האב אסאך מאל, כ'האב גראדע געהאט מיט יענקי בריסקמאן איינמאל, און איך זע די חתן וויינט נישט, געב איך א ווינק פאר יענקי, לאמיר ממשיך זיין נאך א ניגון. און איך הייב עס אן לבקש רחמים לבקש רחמים, ס'האט געדויערט נישט קיין צוויי מינוט און דער חתן בעט א tissue פון איינעם א napkin און און האט זיך געווישט דעם טרערן און יענקי געבט מיר אזא ווינק אז ס'איז געמאכט. וועלכע selection פון ניגונים זעסטו איין וואס איז מעורר א מענטש? ס'דא די פאר ניגונים וואס דו ווייסט דו גייסט דאס זינגען און ער גייט בויכענען? ס'דא די ניגונים וואס יא, מ'קען זאגן בפה מלא אז ווען מ'זינגט די ניגון נישט קיין חילוק וועלכע וועלכע אידן צו ס'איז ליטווישע אידן צו היימישע צו סאטמאר צו פאפא צו וויזשניץ און די עולם וויינט למשל א נעם א קה אכסוף ניגון וואס איך זינג עס כמעט א יעדע חופה ריבונו של עולם האב שוין ס'איז כמעט נישט דא א מענטש וואס זאל נישט לאזן א טרער אויף אזא ניגון דאס און ס'קומט צו א סאטמארע משפחה הייב איך אן די אהבה רבה ס'קומט צו א וויזשניצע הייב איך אן די וכו' מקבלים. א נאדווארנע אייניקל, א נאדווארנע אלטע ניגון. וועלכע ניגון פון אלע ניגונים האסטו די מערסטע ליב? וואס איך האב ליב בעצם איז די אלטע ניגונים פארשטייט זיך, וואס מיין בעסטע song איז אין די לעצטע צען יאר, די לעצטע צוואנציג יאר, און אזוי ווייטער, איז די ר' מעכל זלאטשובער ניגון, וואס טאקע ר' מעכל האט געזאגט אז ווער ס'וועט זינגען די ניגון וועט עס וועט עס ברענגען הרהור תשובה. און ר' אוי יא מאמע, מורא'דיגע ניגון. אלס א בדחן דארפסטו נעמען voice lessons? דו נעמסט בכלל voice lessons? אוודאי גיי איך voice lessons. אזוי ווי איינער פון construction גייט זיך לערנען construction, יעדער זאל זיך לערנען. איך גיי צו איינער שמעון כהן אין מאנסי. וואס געשעט בשעת'ן voice lessons וואס מאכט דיך קענען בעסער זינגען? איך זאג דיר מיט מיר, איך פלעג נאך א מצוה טאנץ פלעג איך זיין הייזעריג, זייט איך גיי צו אים, כ'מיין איך גיי צו אים שוין א יאר צייט, כ'קען האבן אפאר טעג אפאר נעכט מצוה טאנץ און ס'פארט ווי א באן. וואס געשעט? וואס טוט מען ביי voice lessons וואס מאכט. מאכט exercise ווי אזוי די voice זאל נישט ווערן אפגעמוטשעט, ווייס איך מיין, איך ווייס נישט צו דו האסט אמאל געווען ביי voice teacher למשל. ס'מאכט אלע מיני וועגן וויאזוי ס'זאל ווערן זייער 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 אוודאי ס'פארשטערקערט די muscle און ס'מאכט אז זאלסט קענען זינגען אויפן ריכטיגן וועג זאלסט נישט ווערן הייזעריג ס'איז זייער זייער אינטערעסאנט איך מיין. ניין ווייל איך ווייס אז ס'איז דא אסאך מענטשן וואס גייען צו די voice teacher יענע voice teacher איינער זאגט ער איז נישט גוט יענער איז נישט גוט דער איז מורא'דיג דער ס'איז דא יעדע teacher איז א צווייטער וואס וואס קען אים guide ן אדער ס'איז אדער ס'איז דא איין teacher וואס קען יעדעם אויסלערנען כ'ווייס וויאזוי ארבעט די זאכן? כ'ווייס אויך נישט but ווילאנג מ'זעט גוטע פירות כ'מיין כ'זעה ברוך השם ס'זינגט זיך ס'איז loose כ'מיין ס'פארט ווייסט מיין ס'פארט זעה איך נישט קיין שום פראבלעם. איז דא any flops וואס דו האסט אמאל געהאט ביי א שמחה? כ'האב געהאט איינמאל איך בין געקומען ביי קבלת פנים און דער חתן האט געהייסן און דער חתן האט געהייסן משה און דער טאטע האט געהייסן רבי יוסף און איך האב מיך אנגערופן רבי יוסף רבי יוסף כ'האב גערעדט צו דער טאטע אנשטאט צו דער חתן פשט איז כ'האב גערעדט צו דער טאטע ווייסט מען ס'איז א צייט ס'איז א הייליגע צייט דו דארפסט תשובה טון און צום סוף איך האב געכאפט נאכן נאכן קבלת פנים איך האב גערעדט צו דער טאטע איך האב מיך פארגראבט פון בושה. און כ'האב געהאט נאך א אינטערעסאנטע זאך יעצט איינער האט חתונה געמאכט פון לאנדאן דא קיין אמעריקע. און און איך פרעג אים צו צו זיין טאטע איז דא, זאגט ער מיר יא. בקיצור איך שרייב אויף די information און איך באגראם אויס, איך קום צו די חתונה, איך באגראם אויס די זיידע, זיין טאטע. און איך זע ווי די גאנצע משפחה, מען דרייט זיך, איינער דרייט זיך צום צווייטן, איינער קומט און איינער לויפט צו, איינער וויל עפעס זאגן און ער האלט זיך איין ער גייט. און איך וואונדער מיך וואס גייט דא פאר, איך ענדיג די גראם און איך שריי אז די זיידע ער גייט, ער גייט, גוט שבת. קומט צו צו מיר מחותן, I'm so, I'm so sorry, איך בעט דיך איבער, איך האף דו ביסט מיר מוחל, איך האב דיר נישט געזאגט אז די זיידע איז אין וויען, ער איז נישט דא ביי די חתונה. דאס איז געווען פאר מיר, אה, איך האב נאך קיינמאל נישט געהאט, יא, ער האט געמיינט צו זאגן ער איז דא, כאילו אז ער לעבט, ער איז דא אי, ער איז מיט אונז, און איך האב געמיינט ער זאגט דא ער איז דא ביי די חתונה. דו ביסט געווען א מדריך אין קראסנא קעמפ, ווי געשמאק איז צו זיין א מדריך, וואס האט עס געהאט מיט דיין בדחנות זינגעריי, האט עס עפעס א שייכות, כ'מיין איז דא עפעס וואס דו קענסט עס connect ן מיט, און בכלל וואס וואס איז צו זיין א מדריך אין א קעמפ? כ'האב דיר זאגט די אמת, פאר מיר איז א מדריך אין קעמפ, בכלל קעמפ איז פאר מיר א נייע זאך, איך קום דאך פון ארץ ישראל, דארט איז נישטא קיין קעמפ, ס'איז גארנישטא קיין countries. האסט קיינמאל נישט מיטגעהאלטן? כ'האב דאך קיינמאל נישט מיטגעהאלטן, און ס'איז פאר מיר געווען א נייע חידוש, און כ'האב מיך אזוי connect מיט דעם, כ'האב עס אזוי ליב, אז איך וואונדער מיך ווי איך בין געווען אלע יארן. היינטיגע צייטן די די אינגלעך זענען אזוי music אז די קינדער בעטן מיר, ווייסט מען די בעסטע surprise ביי זיי וואס איז, מאך מאך מיט זיי א קומזיץ, זינג אפאר ווארעמע ניגונים מיט זיי, סתם די כח הנגינה וואס איז אפילו ביי די קינדער איז דאס איז דאס מורא'דיג שטארק. פארוואס די קעניג הייסט פארוואס די קעניג בעט אזוי און נאר אזוי וועט זיין. און ברוך השם איך זאג איך האף מעט השם דאס יאר דורך מיט די קאראנא איך האף מיט די אייבערשטער'ס הילף אז ס'וועט זיין נאכאמאל קעמפ און אזוי ווייטער אלע יארן ס'איז פאר מיר געווען זייער א success. יעצט וואס וואס האסטו געטון מיט דיין career וואס דו האסט יעצט אין music אלס מדריך אין קעמפ? האסט געהאט any projects וואס האסט געמאכט מיט זיי plays זינגען anything כ'מיין עס האט עפעס געהאט א שייכות? כ'האב געפירט א choir ביי די major play האב איך געפירט א choir מיט די קינדער און און מ'האט איינמאל געמאכט דוד המלך איז געווען צוויי choirs איך האב געפירט איין choir און אנדערע ס'איז געווען אזא competition ווער ס'גייט געווינען די choir. מענטשן רופן דיך קערעסטירער רבי פון מאנסי, וואס האסטו מיט קערעסטיר, וואס האסטו מיט רבי שייעלע, וואס. קודם כל איך בין רבי שייעלע'ס אן אייניקל געווארן דריי מאל נאך די חתונה. שפעטער צווייטנס האב איך געהאט גלייך א מעשה פון רבי שייעלע גלייך נאך די חתונה, א מעשה מופת מיט רבי שייעלע, אין מאנסי איז דא א זאך אז ווינטער טאר מען נישט פארקן אינדרויסן פון די driveway, ווער ס'פארקט באקומט א ticket פון פופציג דאלער. וכך הוה, איין שבת האב איך געפארקט אינדרויסן, כ'האב נישט געקענט פארקן אין driveway ס'איז געווען פול, און איך זעה שבת אריינגעשטעקט א בריוועלע, א משלוח מנות, איינער שיקט מיר א פרייוואטע בריוו, און כ'האב פארשטאנען גלייך ס'איז א ticket, שוין, מוצאי שבת, כ'עפן אויף די צעטל זעה איך פופציג דאלער, כ'האב נישט געטארט פארקן, שוין, איך רוף אריין מיין חבר, איך קען דאך נישט קיין ענגליש אזוי, האב איך געזאגט מיין חבר please קום מיט מיר ווייסט מיין, אין די court case לאמיר עס מסדר זיין. שוין מיין חבר זאגט מיר okay ער קען באשטיין צו קומען. און איך רוף אן די court case ווען ווען איך קען אריבער קומען וויי זעהן מסדר זיין די ticket זאגן זיי מיר קום דינסטאג דארט און דארטן און אלס וועט זיין געקאווערט שוין. און איך געב אזא קוק אין די צעטל זונטאג פארן גיין צו די די זעה איך אז ס'שטייט אויף די ticket אז די ticket איז געגעבן געווארן five thirty PM און איך זעה ס'עפעס מאכט נישט קיין sense דא און איך קום מיך אן צופרי מיט מיין coffee איך לייג אזוי ר' שייעלע'ס picture און איך קום אזוי איך שטיי אזוי קעגן איבער און כ'האב שוין דעמאלטס געשיקט פאר מיינע חברים וויאזוי איך שטיי איבער ר' שייעלע און יעדער האט אנגעקוקט האהא דאס איז א פרישע ר' שייעלע מעשה ער מיינט ס'גייט אים געלונגען. שוין איך שטיי אזוי און איך ווייז פאר די דזשאדזש איך זאג אים מ'רופט אויס מיין נאמען גראס שוין איך קום אריבער און. און ער פרעגט מיר וואס איז די פראבלעם, דו ווילסט אננעמען די ticket, דו ווילסט דיך fight ן, וואס איז? זאג איך אים איך פארשטיי נישט די פראבלעם, ס'שטייט דא five thirty PM, ס'מאכט נישט קיין sense אז די ticket איז א איז א ticket. און ער קוקט אויפן צעטל און איך שטיי אזוי מיט רב שייעלע'ס picture אזוי front פון אים, טאקע אפאר חברה האבן געלאכט פון מיר אבער צום סוף האב איך געלאכט פון זיי, און ער גיבט א קוק ער זאגט you right, you right, ער קוקט נאכאמאל, ער מאכט נאכאמאל זיכער, יא you right, okay. כ'געדענק נישט וואס ער זאגט אויף ענגליש dismissed, איך ווייס ס'הייסט כאילו אז די ticket איז אז די ticket קען גיין ווייטער. צוויי טעג שפעטער קומט צו צו מיר א neighbor וואס האט אויך געכאפט די זעלבע ticket, און ער פרעגט מיר הרב גראס וואס האט איר געטון מיט די מיט די ticket וואס איר האט באקומען שבת? זאג איך אים ברענג אהער דיין ticket ס'איז דא א mistake, איך בין געגאנגען דא צו די צו די צו די צו די court case און זיי האבן געזאגט אז ס'איז דא א mistake five thirty PM קענסט אהיים גיין, איך זאג דיר ס'איז און ער זאגט מיר okay שוין, און ער ברענגט מיר מיין און ער ברענגט מיר זיין ticket, איך זאג אים דא האסטו five thirty PM. זאגט ער מיר די שוטה שבהן, ווייל שטייט דא five thirty, five thirty PM דארפסטו זיין אין court case דו חכם, און איך האב נאך גערופן ווען איך קען זיין, דו כאפסט? און וואס מיינט ר' שייע בן ר' משה אפילו ווען איך ווייס נישט, איך וואלט געקענט אזוי ממשיך זיין צוויי יאר כאילו לא היה ווען ער קומט נישט אן. יעצט נאך איין זאך פאר מען ענדיגט, ביסט געווען א actor אין א play, וואס איז געווען די play און ווי קומסטו אן צו act ן? און דו נאכאמאל? דו ווייסט וועם איך פארשטיי נישט? דיין טאטע פארשטיי איך נישט. יא, דיין טאטע פארשטיי איך נישט. אזא קלוג קעפל, אזא געלונגענע בחור. כ'ווייס אויך נישט ווי איך קום אן צו act ן, אבער ווייסט דאך די אייבערשטער שיקט אריין זיינע שלוחים און זיינע מלאכים און מ'קומט אן ווי מ'דארף אנקומען. ס'איז געווען, איך בין געווען א בחור, איז צוגעקומען צו מיר איינער א חבר מיינע, ער פרעגט מיך וואס זאגסטו אויף דעם, ער וויל מאכן א play אזוי ווי אין אמעריקע איז דא אונטערן וויל ער מאכן אין ארץ ישראל, און איך האב געזאגט איך ווייס נישט איך בין א בחור, איך בין אויף שידוכים, לאמיר פרעגן ווייס איך מיין, שוין למעשה ס'איז געווען חול המועד און ס'איז חול המועד, די עולם איז דאך ליידיג, פארשטייט די ישיבה איז דאך סייווי נישט דא, מיר פארן דאך אלע קיין אמעריקא, האט מיין טאטע געזאגט אפשר איז א גוטע געלעגנהייט ווייסט מיין זיך קענען האלטן busy ווייס איך מיין, אזוי לערנט מען א האלבע טאג אבער די אנדערע האלבע טאג דארף מען דאך דארף מען דאך עפעס אויפטון אויך, און וכך הווה, איך בין אנגעקומען צו די ערשטע play, עס האט געהייסן א געוויין ביים פענסטער, דארט בין איך געווען א main actor דארט, איך בין געווען א שעך א שלעכטער, און זיי האבן זייער הנאה געהאט, דאס איז געווען די ערשטע יאר איז געווען טויזענט מענטשן וואס זענען צוזאמגעקומען צו די play. די נעקסטע play איז שוין געגאנגען א level ווייטער נאך אזא געלונגענע play וואס איז געווען, און מ'האט עס נישט אפגעכאפט professional, ס'איז געווען דעמאלט ווייסט מען אז ס'איז געווען די ערשטע מאל, איז געווען די צווייטע play וואס האט געהייסן א לעבעדיגע צוואה, דארט איז שוין געווען אלעס מסודר, מ'האט געמאכט props, מ'האט געמאכט א train איז געפארן אינמיטן, ס'איז געווען ממש, ווער ס'קען זיך, ס'איז געווען אין בניני האומה איינע פון די גרעסטע, איינע פון די גרעסטע פלעצער אין ירושלים, ס'איז געגאנגען אריין מיין איך אין איינמאל דריי אהאלב טויזנט מענטשן אויב כ'האב נישט קיין טעות. און מ'האט עס איבערגעמאכט צוויי מאל, און ברוך השם די עולם האט הנאה געהאט, און די עולם האט נישט געקענט גלייבן אנפאנג ווי יעדער ווי יעדער אמעריקאנער אינגערמאן וואס איז געקומען פון אמעריקע act ן דא ווייסט מען ווען כ'האב גערעדט אזוי ווייסט מען ווי א ווי א גראף יא די די נידערטרעכטיגער יונג וואס דו ביסט, אסאך חברה האבן זיך געכאפט מיט מיר pictures און צום סוף איז געווארן אז איך בין עס איז געווארן שווארץ פאר די אויגן. Wow, כ'מיין די information וואס אונז האבן דא דורכגעגאנגען, איך בין זיכער די אלע חברה זיצן אין קוואראנטין אינדערהיים האבן מורא'דיג הנאה געהאט, זיי האבן געהאט וואס צו זעהן, זיי האבן געהאט וואס צו טוהן, און יעצט יא די עולם ווארט די חדרים, די ישיבות זאלן זיי אלעס צוריק עפענען, זאל צוריק גיין נארמאל, האפענטליך אזוי ווי דו ביסט א מדריך אין קעמפ זאלסטו קענען צוריק גיין בקרוב ממש, אמן. און שכוח יעקב שלמה נאכאמאל, גרויסן שכוח. קאראנע דארף מען גיין אזוי, זיי געזונט.